Bones tardes, amismos tots. Continuem amb aquesta sèrie de Max Payne, capítol 2. No mejor lo no sé què. Bueno, total. Recordeu l'inici tutorial de l'altre dia, on segresta aquesta tia que està tan bona i del seu pare. I això és el mateix, protegir la tia en un altre intent de segrest en una discoteca. Sentim el diàleg. Presumably so she could show off just how rich and empty her life was. And boy, was she about to learn the meaning of rich and empty. Max, I was speaking to you. Ja. Sorry, what was that? Oh, I was saying És un capullo aquest Marcello. No hi ha ningú més odiós que aquest tio. Però està contractat per aquesta família, així que els ha d'aguantar. wasn't just him, huh, baby? Oh, yes, Marcel. I'm sure you did a lot to save everyone. You were probably worried about getting blood on your stash. Very funny. I don't know what I would do without my sister. Spend even more time. Sí, suposo que li xuparies polles a qualsevol altre. I know she works in the favela. She's the good sister. Good sister, yes. Did you hear, Baba? More bodies turned up where people went missing. It's horrifying. Someone say, Com veieu, aquest capítol és més curt que l'altre dia em vaig passar, 20 minuts. Close down, man. 10 minuts ja està bé. Here we are. Meta l'Ernest. Pobre Ernest. Ni puta gràcia. El pobre Max, això no li agrada gens. I love this view. Però anda que no molaria anar a un lloc així. No? Bueno, excepte per les faveles i els negres que et disparen, però estaria bé. Like a whore during Fleechy Week, as my roommate used to say. You like that, Max? That's pretty funny. Ja, muy gracioso. Que pollo. Tau legal. Chumba, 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 chumba. Chumba, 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 chumba. Chumba. Calla, maricón. Marcelo. Might have an interest in investing for your brother. Well, call him up, Roby. I haven't seen him before. Last week was Fashion Week. My God, Egypt was so beautiful. You know Anastasia? Oh yeah, I know. Fiestuki! Aquí l'ambient, farlopa, ties, música xumba-xumba. No és que s'hi senti massa a gust, el pobre Max. En Morriguell. On té el Morriguell, l'Ernest? Ah, sí, ja deia que anava a dalt mentre jo el cobria. Chumba, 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 chumba. Nothing but the second best. Why can't we sit over there, man? I love you, but glad you brought the next. Claudio. He isn't even any good. He worked when he be in Barcelona, Milan, he couldn't make Barcelona. it. Now he comes back here and says, fucking royalty. Tu acento es muy bueno, el acento tuyo. Bottle of champagne. This kind of place made me want to puke. A real drink to deal with the electronic music and the robotic people. Electronic music, real drink, That's cool with me. robotic people. Nothing. Say, Max, you're a man of the world. What do you fucking do it, man? About what? What do you do about life? Molt bé, això dels requadrets que devoten aquí. Listening to music I can't stand. I'm 5,000 miles from home. I'm armed and I'm drinking. M'agrada aquest tio perquè és molt sarcàstic.
Amigo. Oh, Max, I love you, man. You're fucking real, you know? You're fucking real, man. People, fucking people get me wrong. I think I love her own. Mario! Fuck you! Ah, my nigga! Thank God he had left. The more it was drivel, and I would have to put a bullet in him myself. It soon turned out I wasn't the only one. Ui, aquest negre és perillós, eh? Here comes the bad black guy. Chumba, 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 chumba. Blam. Allà amb el Max. Allà ho disparen gent. It's motivation time. Blam, blam. Blam. Vaya tiroteig tan guapo. No mateu, cabrons. Joder. Not shot. Sí. Estèril de per vida, cabron. Ha. Revolver, eh? Mola, tio. El clàssic Max Payne és de dues armes. Mola. Xumba, xumba, pum. Xumba, xumba, The xumba. doors had been chained shut. I didn't need my Portuguese for beginners phrase book to work out what was going on. The guy making the noise. Tio, m'encantes perquè ets molt He cínic. was sending them around to cut me off. Si llegiu els diàlegs veureu que... And sure enough, Veureu que són molt 2 madurs, seconds later, I had some company. cínics, àcids... Són paraules que ni jo no sé què volen dir, però... Dolphin dive normal. Ai, matxacada. Shit, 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 shit. It's motivation time. Ah, ja està, perfecte. Had to be another way out through the VIP lounge. Rich fools love a private exit. Yes. Examinar el cuerpo de Claudio. Poor bastard's name was Claudio. Found Claudio. out later he was a pretty big shot soccer player for the Galatians. Some jugador de futbol. superstar just back from Europe. The usual. Scored goals, scored girls. The only boxing you're getting into now. Això, futbolista famoso muerto examinado. Això és un col·leccionable que fa que la campanya estigui rejugable i que diguis, uah, me l'he passat del tot, ja. Maricón! Dolphin dive normal. Ah, no, lateral, perdó. Tot el cul, xaval. T'ha agradat, maricón? Prendré una pastilla. Dolphin dive lateral. Ratatata. Ui, aquest. És que et juro que et rebentaré la puta cara. Bum, bum, bum! Va que sí, collons. Ah, m'apalmo molt, tio, en aquest joc. Sé bastant dolent. El joc de Rockstar sempre m'agrada que recuperis la vida, així tal qual. Com el Red Dead Redemption. It's not good. Some guys took Giovanna and Fabiana. What? Jesus, Maxie, I'm on my way. No, stay in the chopper. We need a way out of here. I'll go find the girl. Tu, Ernest, a l'helicòpter, sí senyor. Ja veuràs com mola aquesta escena. Get up, get up. Can't Get up, get up. El maricón. this door behind us. Get everybody else out of here. Ai, ha matat un ricachón. Quina pena que em fan. Vale. Estan tots morts, tio. Que ser àdicts, no? La piedad és una virtut. Oh! La decepció m'envaeix. Un tiro i la pomada. Son of a bitch! Va, Max. Dolphin dive. Està molt lenta. Jo em pregunto, no es fot un mal que t'hi cagues en fot aquests salts? Però moveu-vos, pringats. Si no fiqueu cobertura us matxaco. I esto que...
Pum, pum, pum. Pachum, pum, pum. Pachum, pum, pum. Pachum, pum, pum. Ah, pillar això, tio. No, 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 no! Me cago en la puta! No tengo oportunitat. Pum, xapum, xampum, xapum, xampum, xapum, xampum. I... Dolphin dive! Tio, és que necessito pastilles. No tens cap arma, tio, tu? Ah. Ah, tomamos, un analgèsic. Tio, pilla això, que no em va revòlver. Necessiten un sulfur de guapo. Oh! Serà cabron! Xic, xic. All this unfinished business, and all I could think about was my unfinished scotch. Ha. Bueno, crec que això ha estat tot per avui. Si us ha agradat, deixeu un like, ens veiem a la següent gameplay. Bye bye, hasta otro ratito, Venga.